Wel, bore da I chi a croeso cynnes iawn I chi ato ni fan hyn ynghylch y Gwartheg bore yma ar fore dydd Mawrth y Sioe fawr ac I ni yma yn osbarthiadau y Gwartheg godro'r Heffer Ifanc sydd o'n blaenau ni peth cyntaf fan hyn a mae'r Gwartheg beef masnachol yn y cornel pellai ni'n gobeithio dal fan ifo nhw yn hwyrach ymlaen a dwi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarthiadau cyntaf yma. Becca Reid Downs wrth gwrs, ydw eisiau dwi ti bore da. Braf I weld ti yma. A Rhys, sori an Evans, dwi ti Rhys, ti'n iawn? Wyt ti wyneb cyfarwydd I ni gyd Rhys ar Hans ag ati, wyt ti cael wthos brysur ma rhwng popeth? O, digon brysur, trwy fod, ond falle bydd pobl yn cael digon o fi erbyn diwedd wrthnos. Dim o gwbl. Yn dod o Dinas Cross wrth gwrs, yna yn Sir Benfro, yn gweithio ar ffarm o dro fawr yn dwi ti? O rw, tua 500 o wartheg godro fyna, yn godro 3 gwaith y dydd, dwi'n bod fyna, ddar I fi gadael ysgol nawr. Dim ond cwpl o beef a defed sy'n gyda, so wy eisiau mynd mas I Brodnor Horizons. Yn union. Pa wartheg godro sydd da nhw ar y ffarm nhw ti'n gweithio wedi? Wel, we nhw brido da Holstein cryf, ond nawr maen nhw wedi mynd I Flying Herd, just o ran problemau NVZ a bethau fel asi da ni nawr, ond still mae quality mawr o da yna, so chi'n mynd rownd a pwrni bethau teidio ar mart, so dwi'n gweld lot o gwahanol fathau o da yn fy mywyd o dydd I ddydd. Ie, da ia wir. A Becca wedi dy enni a dyfagu ar ffarm odro fyna, ddim ymhell o Aberteifi, a wedi priodi ffarmwr godro wedi weth, a wedi symud lan I Geredigion erbyn hyn. Ie, wedi symud lan I Llangeitho, so byw gyda Richard y Gŵr ar Spring Calving Farm yn Llangeitho yn godro crossbreds. A siwt maen nhw'n godro ar hyn o bryd? Maen nhw'n godro'n dda iawn, wedi benni lloia, wedi benni syrfo, sganno fydd nesaf. Da iawn, wel pob lwc I chi gyda hynny wrth gwrs. Mae'n gret I gael eich arbenigedd chi a'ch cwmni chi bore yma boes fan hyn ar gyfer un o dosbarthiadau cyntaf yn y jerseys i'r Heffer Ifanc o dan 19 mis yn dyfe a Robert Hunter o Swydd Lanec yn yr Alban sy'n beirniadu a dyna fe fan hyn nawr yn ei dei a'i siaced a'i siwt ac dosbarth cryf cystadleuol iawn fan hyn Rhys yn dos nawr i'r Heffer bach ifanc. Ori, hwnnw, mae'n galed, chi'n modd, i'r undrein da, os mae'n galed gweld gwaniaeth, ond na, mae certain lig safon uchel o stoc mae heddi. Chi'n modd, mae sawl, ar jersey, mae eisiau anner feminin iawn, rhywbeth bach sleit, rhywbeth sy'n mynd I fod yn grif a gallu gofalu'r ôl un dwi'n teimlo fel dar jersey. Ar hyn yn Heffer Ifanc, Becca o dan 19 mis, mae'r ffaith, neu mae'r pwysigrwydd te o siwt maen nhw'n symud yn do fewn iddi yn dyw'n grif iawn fan hyn. Chi moyn rhywbeth ar gyfer y dyfodol yn y fe. Hwn yw fyches y dyfodol, so chi moyn bod hi'n cerdded yn iawn, chi moyn, emser bod hi'n cerdded mewn I ring, chi moyn bod hi'n dangos style, presence, mae derynus yn ffactor bwysig arall wedyn, a fi yn lyco gweld depth, dwmder y corff yn llo sy'n dod mewn i'r fyches. Wyt ti'n sôn am ddyfnder fyna I bobl adre wedyn, os gewn ni lun o ochr un o'r heffrod yma nawr, wyt ti'n sôn am y dyfnder wedyn bod yr dyfnder o top yr asgwrn cefn lawr I wylod y bola fyna yn dyfe? Ie. Mae safon dda iawn ma Lenny. Mae pob un yn dydyrfo'r lle yma. Dosbarth cryf yn dweud, mae yna 7 heffer dda fan hyn, a fel wedys ti Rhys, i'r llygad falle ac I rhywun sydd ddim mor brofiadol â chi yn y maes yma. Does na fawr iawn rhwng y 7 heffer fach yma, nag oes? Maen nhw'n 7 neis iawn. Na, mae'n 7 neis iawn. Wel, I fi, byddwn ni'n gweld ni'n galed I bigo rhywbeth mas yn gynta fan hyn. Chi'n mae'n lawr i'r pethau bach, amser mae pethau mor agos yma. Mae pobl wedi bod yn brido ers blynydde I gael yr anner gorau, yr anner jersey gorau. Maen nhw'n lli cael, a fel y Becca'n gweud fiches y dyfodol, mae eisiau rhywbeth sy'n gallu cadw lan gyda'r fiches. Mae'n anodd gwybod weithiau, mae bob beirniad falle a ffordd I hunan o feirniadu, ond mae fe'n dechrau tynnu nhw fewn I linell erbyn hyn, a dwi'n ame falle mae'r un 3744 sydd yn y safle cynta, dwi'n meddwl Jubilee Engineer Ceres yw I o'r Jubilee Jerseys. Dwi'n meddwl falle mae hon sydd yn y safle cynta ag hyn o bryd yn dyfe Becca? Odi, mae'n heffer very stylish iawn. Mae'n dangos unan yn dda. A mae'n gael gwybod pwy teip mae'r beirniad yn hoffi yw lyco rhywbeth mwy traddodiadol neu yw lyco rhywbeth mwy modern. Gawn ni weld beth mae pigo. Beth wyt ti'n fel Rhys o hon sydd yn y safle cyntaf ag hyn o bryd? Ie, wel dwi'n meddwl ar ôl edrych, gweld nhw fyna I gyd yn llinell, mae'n amlwg taw hi ddyle fod gyntaf falle yn llygad y beirniad. Mae presence da I dwi'n meddwl, mae'n sefyll yn dda. Mae'n dal I ffen yn uchel. Mae'n dal I ffen yn uchel, mae'n sefyll mas. Ydy.
Ydy, mae yn dangos un yn y dda iawn, ond edrychwn ni mlaen i weld lle mae'r garden goch na'n mynd, ynddo fe? Felly dowch na lato ni fan hyn i gylch y Gwartheg. Mae yna lot fwy o gystadlu i ddod. A dwi'n meddwl bod e am stico gyda'i i drefn cynta, sef 3744 yn y fe Jubilee Jerseys yn y safle cynta, Beca. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid pethau nawr, yw e? Na, fi'n credu mae wedi pigo nhw mas. Mae jyst yn cael falle final look rown nhw nawr. Gawn ni weld beth mae fe'n pigo. Ond am ddosbarth dda i fe, i ddechrau i feirniadu y bore yma, ynddo fe? Ti'n bod 7 yn y dosbarth Maris, a dosbarth yn o'r gri, yn gret i weld nhw fel hyn, ynddo fe? Ori, 7 bert fyna, maen nhw gyd mor agos. Mae bod yn galed, job i'n caled i ddewis un yn gynta, ond mae bod fod yn bendant o 3744 fyna. Fel ni'n gweud, mae presence da a steil, a am jersey, mae power da am jersey. Os, mae fe, ti'n iawn. A Beca, wedys ti rhywbeth ddiddorol wrthau, mae yna wyneb newydd yn cystadlu mae eleni, y teulu Evans. Mae dwy gyda nhw, dwy aner fach da nhw yn y dosbarth yma, ti'n sôn wrthau. Eiros, efe? Eiros, Evans, Buches Ceirfan, jerseys, bwys Bryn Gwyn fyna fi'n meddwl, maen nhw'n byw. So mae dwy da fe yn y clas fan hyn nawr. Mae'n neis cael gweld brydwyr newydd yn mentro lan i'r siow a pob lwc iddyn nhw. Ie, glei, yn bendant. A lot o amser a gwaith yn mewn i paratoi stoc ar gyfer y sioe. Ydy, mae fe'n neis cael dangos nhw bant wedyn, ynddo fe? Ydy, mae fe. A dyna ni, fel wedon ni, dim newid i'r drefn. 3744 wedi hawlio'r garden goch a llongyfarchiadau mowr iawn i Jubilee Jerseys felly yn ennill y dosbarth cynta bore yma ar ddydd Mawrth y sioe. Arbennig, a diolch i chi'ch dau am y tro. I chi David drwy'r bore, felly pidwch yn mynd yn bell, reit? Diolch yn fawr.